14-asırның sonunda Алтын Орду өз тарихның ең қиын ве қара елларыны яшайды. Ордунун тақтына сайып olmak үшін жеңгизелердің арасында күрешлер тынмай. Бу себептен ордунун улуслары бiri-бирисинден айрылмага башлай. Ордудан мустакылдык казанмак арзу эткен Кырым юртунда эсе эски маңгыт бейлерinin yerini кечирип, итибарның сайыплары Шырын ве Барын бейлери чыка. Ордунун жеңлеринде иштирак этмеге истемеген бейлер Кырым тактына Жеңгизи сүлелесине айыт олган Хажы Герайны дабет этелер. Хажы Герай корантасынын бу заманда Литванияда гурбетликте яшайды. Литваниянын падишасы Казимир Киев шээринде Кырымдан келген элчилерни ачык кужакнен каршылап, Хажы Герайны күчүк түменнен Кырымга жибермеге разы болду. Кырымга жеткен соң, Хажы Герайнын тахтка чыкмасына багышланган тантаналы мерасим кечирилди. Алты ордунун соңки ханы Сейид Ахмет исе Кырымдан Озу ве Эдил өзендеринин арасында олган чөллерге качты ве күчүнү топлап кене Кырым тахтыны казанмага ниет этеди. Хажы Герайнын Кырым тахтына чыкмасынан dünya meydanında daha bir mustaqil devlet peyda ola ve Kırım tarixında yanı devir başlana. Bu devirnin adı Kırım Xanlığı.